Tini Palm Sunday o rally khaina hwnwi ongkhorlaijak Aitorma Mothani members rok, borok kwbangma chwrai khonai tei okra sikla sikli rok kwbangma tongbaio, norok nugwi mana line line bwchalaijak. Khe chwng tabuk rally khaina thanglainai. Rally khaithani lama rogo bo norokno phunuknai, norok o video no paiyasak nai tongdi. Hwnkhe tabuk nugwi mana chwng bwskango twrwk twrwk khe kaisa kaisa khe thanglai tongo. Hwnkhe ukologo wng torkha tei bwskangni khe twrwk twrwk himlai thang tongo, norok nugwi mana. Hwnkhe bwskango lama o bo norokno teibo phunuknai, nai tongdi o video no. Jisuni mungthar no bajudi, hama nang bai sorgo thuruye. Jisuni mungthar no bajudi, hama nang bai sorgo thuruye. Hao tongnai joto kha kadi, hao tongnai joto kha kadi. Jisuni mungthar no bajudi, Jisuni mungthar no bajudi. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Hosanna hinye bajur chadi, Hosanna hinye bajur chadi. Tini ni sale tongthao mosa, Jisu Khristo Raja cha mosa. Tini ni sale tongthao mosa, Jisu Khristo Raja cha mosa. Raja raoni Raja Jisu se, Raja raoni Raja Jisu se. Bajudi nin khorang joto bai, bajudi nin khorang joto bai. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Hosanna hinye bajur chadi, Hosanna hinye bajur chadi. Rwngkhau riye nin dubajna bai, bajudi chin Raja Jisuno. Rwngkhau riye nin dubajna bai, bajudi chin Raja Jisuno. Tongthao bai sadi khakam sadi, tongthao bai sadi khakam sadi. Jisu le Raja se bajudi, Jisu le Raja se bajudi. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Hosanna hinye bajur chadi, Hosanna hinye bajur chadi. Nin joto khorang bai rwcha sadi, nin Jisu phain bai bajur sadi. Nin joto khorang bai rwcha sadi, nin Jisu phain bai bajur sadi. Bajur sadi, oh bajur sadi, bajur sadi, oh bajur sadi. Raja raoni Raja Jisuno, Raja raoni Raja Jisuno. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Hosanna hinye bajur chadi, Hosanna hinye bajur chadi. Tabuk khe rally khaibai kiphilwi girjao soklai phaikha. Khe satung bo kutung mankha ba, belai no lengkha. Khe lengna bagwi nok bisingo girjao khachik laikha joto fan tolao kisa achugwi tonglaina hinwi. Tei sikla sikli rok khe juice swnamna thangbaijak. Hwnkhe tini video aswk no wngkha. O video no chajak khe like rwdi, hwnkhe tei subscribe khaina ta pokdi. Tei jotono no paithago haino hai hambai malai phinai bwskangni vlog o jotono no hambai. Tei Palm Sunday ni jotono chibai. Aba hoa.